Omo hai UK07 chapri muphukno sabo permission rwkha video shoot. So hello guys, welcome back my channel. Ka pai tuma kha no kaham kheno no tuma kheno joto lamjak ani YouTube channel. Tini ni video hwnkhe chapri YouTuber UK Rider 07 ni bangwi chwng kisa misa kok salainai. Hwnkhe bai asam video se swkang subscribe khai tongkhe subscribe khai di, nini rang bo thangya, puisa bo thangya. Hwnkhe phaidi bisi kok salai di video dige chwng. Original और ये बहुत बड़े बड़े, उसके लिए अलग है। मैं आपको बताता हूँ, तीन चार बैग्स, इतने बड़े बड़े बैग्स केवल इसी के थे। I came Chini Tiprasa rok khe video shoot khai manliya, photo shoot khai manliya. Biyang ni UK07 rider phu bopo phubuta. Rule no rule siya. Twi ya khlaiwi. Haikhe rule swbai mani boni jaga o action naga nangnai chwng. Chini Tiprasa rok jaga thango, kwbangma no thango. Chwng photo shoot, video shoot de khai man. No comment khai sadi. Kono dino maya. Chwng mobile tikhlai kha si, chwng permission rwjakya. Bo khe camera bwthai bwthai, nana cha bwrwi loge, security loge, twi mala hai khe bo VIP hindi kha kani ro. Bo po phubumo, sui no, sui suk sai dam rwya bo hai borok no. Tripura ni bangwi mungsa details si siya. Bomo rignai, bomo risa, bono si sigraya. Oro Assam ni kaisa risa tongo. Boni oro boni nogo thaini thaitham bo se. Are wansa si nono support khai hwnkhe ba, wansa ni manai na bwle. Chini Tripura rok nono support khaiya, risa kangsa mung nono roya. Phaidi bisi kok salaliya, gada chorani video nayagwi, sexy digi thangna bisima. Phaidi nini musuk mano tongthogo rigano mas kaisa phamaya, bwsa maro rwano, he. O tongthokjakmani, o motokjakmani, tei sare naliya na tei musukmani. Buma bupha bwlai no rega tangwi mobile pairogwi bwsa bwtwi khe bwlai no tongthokjagwi video viral khailaibo. Tei buma bupha bwlai no lachimung mabo. Dukan dwkbun thangrakliya. Laitong para sa se harakliyo. Oi chwla rok khna de, norok ano hamjak hwnwi samani. Hi mwna langmani bukhuk bahai se tini aimani brush khaiya khode no ha. Nini mwkhang nai de naikha kerang rai de mwkhang khlai. Hai jinsi bwlai dono sa hajanai damba. Thut, mone si swngna phani bo. Ja, mone si swng phai si de. Tongkhe ani baba no thangwi sai di. Hai singra bokhok si, bono si bwkra songno phai masa phai sinai phu, no sajak no hajak bo hi. Nono la ang na phai phani kintu mukumui si nono. Ke khaina. Guys, chwng tabuk Khumulwng Park berai tongo. Chwng chwla rok nangya. Nini mwkhang dai dai naikha ha. Ano naikha bono, bono naikha ano, o mwkhang no de painai nono. Guys, chwng tabuk Khumulwng Park berai tongo. He morajwkma hwnwi ano yakagwi borok berai tong keklijwkma bai phai moto sopaigrano. Oh my God! O noni tomung bai ni bwsa mang ni bupha rok kobor chalango, bwhwi bwsa no yakagwi nirok bai nailai kha ro. Dudu nang ha, dudu nang ha, hitwi tabo lali sile, ake ni chwrai rok school askal thang bali ya, social media gwi tei phano hai hai khe Instagram no naiwi, noni video naiwi, hai khe kha khai tongmani no nu nu ya te lachi singsa, uni no, lathi pok khuror bai ni ta, dudu nang ha hiye. Hello guys, goodbye. So tini ni video bahai jakha no naithok jana comment khai di tei share khai di. Tini video no watch by 1 million khai le di do. Goodbye, so bisi kok salai le tini video se pa lasina. Ui.